Hakajing sedang menpen KMBN Jingiakhih Bandawa Pentrekam no ke inline permit apo ke jala MEGHALAYA ban ai ke itu ke bakirpang ke tin khasi apo ke kernet ke bapra ke constitution jokari India ban penstate ke jingtai ke entry but exit point menta ke sngi RBYF district la sakhi ke jingshim benta ke Jingiakhih ke Pynlong ki South Seng ke bakinthub ke KSU FKJGP RBYF bar ke HNYF yakari ke Jingiakhih la Pynlong na ke jingshong ke lain mungor aplau ke muda urban shopping complex Hakani ke Jingiakhih ke bajai-jai ke belayashim bentar ke Ngi La Pynkhreh khamar jokini ki sauseng la pensawa jam ke sur bakum ki rekhot jong ke jai benriu ki badan haki kenhun seng bhalang ba pher ki dang yeng scam bandawa pen urlong no ekini ki Jingdawa ki bala khamslam khamtam ye ke jing pentrekam no e ka ILP hapo ke jela di laap ketu Sorkar bat miso ba kui Christmas lalet sakawai kerajaan ring musim song kriti rai hadir kerajaan kini kram ini khidmat pemerintah sesi 4 kunhun seng balang dan terkenal yang Sorkar dia maka mendai banyak kai kini kamat waktu kerja dari huai mendai kunhun seng balang kan ini mendai wat kapok yang normal kawan lara dengan resolution bagi suatu maka sim lara dengan yang normal ada ke bentah ke jong panbak ai bro huai belami kamat lang yang ini kuat ban kompau Sorkar dia kawan banyak kai su kini khidmat pemerintah sesi 4 kunhun seng balang ngai mi dengan sakmat bat kani kadang di kesenjal esi ni kenyak sengi mengisesong berpekat la bandan ki steve kana meeting kini dulu meeting bertunjuk esi la bandan di surprise Jingiakhih bakung tinggal senghalang ki sebenar penulah hakim khidmat bersawah Shushu Ngi La jokini ki sauseng jong sora unit part ki la Pynlong de jingshong kalain mongor hakamat jong SEO office jong sora civil subdivision Kajing Pynlong sedin demonstration jongi mata kasni kolong Halor kimat Kiba nakaliang kasang hi kaladawa laslam nadu snang haknes pa nya fuprahi kani ki isu hadu menta kadang yai mengenang yai dawa hi hadu kini khilimat bementa tina kaliang jingi sang i mengkong na ngila dawa ya ka ILP nadu kisnam balalet kat hadu kini khilimat bementa ru i nakaliang ka Sorkar hi kampat dan genu-genu ka ban ai ta ya kata ka Jingdawa ka jungi ya lo kani kanong rem hi mengila Pynlong biang sesisien ya kani ka jingyelang jungi ka ba mengisong hang ni mengpau Jingdawa ya ka ILP bagalong kata ka ILP ni sutu syai bagalong kasti benyada namta teri bagajat benri hi jungi menta kinyu tali kikinhun seng balang kiba ngijos no ketilang kepadai ka KSU ke FKJGP ke RBYF, ke HNYF, ke AYWO, kepada Nepok Garo Hills, ke ADE, bat ke GSU, ke Bajudan ringkat-ringkat Banterilang. Na mentah bantenbha, penpit penbiang, ya keri bekerja bendera jungi. Kajubu ke jingkeli bun munsin, ya ke Sorkar, habang ili kenduk, hapo sekretariat. Ke ke jing ke jungki, bagi nanra ke jing sup, hapo keri ke jong. Bang ili ke mau jemput udan baik. Kendai trik, harap trik jung disembar arja kendai. Kadai kecik berengan jungi keseng, bangiang, bangini say, naying, ya kita kinong ni kemat, ada kim trek ban pas resolution, nampak KLP. Nah kata-kata gikot kerki kata ban pas resolution, handai ngai bakim kim no serius, kim shim ya kata kecik klik, ban penurlong ya kata kecik dawa kajungi. Mentai ke entry exit. Kepada tu kisau senam kira lek hau arja khalai apa bagi dawa ke LP hadu kini kilemat kita bidang i bagi dak snatang itu kamrai berit insyaallah gamar haga kita hadu properly kijaka kerdop kiba haban sna handai ka Sorkar hadu mata karang i tangi bi kerdop hapo umling